Niyazu'ay a binawlan, mahica tu kapah nay kamu, manamuh katukuh tu ayza demiad, 12 bulad, 1 a demiad. Nu mita u Sakizaya kamu pipasinbunan, ci Imi Mayaw kaku. Ansa nisa ancan ku sinbun, haymaw han tamiazih. Saayaway azih haw nu mita itini 新北市雅瑞芳 hananay a kuwan kami haw sa, itiza i 快樂山 hananay niyazu' yu. I tawya kami haw sa, izaw ku kawayfan nuheni tu uzaya 水土保植法 hananay. Sa, zay han sa mikitem kuheni sa kami a mipatizeng tu ni u luma' sa kiyu, macisu kuheni sa kiyu. Ayza kami haw sa, ini sa, itini i zikut nu ni akawa kami haw sa, itiza i 國產署, i 原民會 tu, atu itini i 新北市 a 西部, a mihiza isaw tu 協會 nu niyazu'ay. Sa, i tawya kami haw sa, kapah tu isaw ku pitatengil nuheni. Nika uyniay i ayaw nu pisumat tu ni u lala' kami haw sa, izaw isaw ayza ku ni matengilay. A mahiza hakiya mapacici hakiya matastas ku ni u luma' sa kuheni. Kiyu, tiniay i 水保局 kami haw sa hini sa. Aka iza tu sa kami ku mahizaay u 司法 hananay kami haw sa, palalit isaw. Zay han sa maala isaw nu binawlan nakacacacay isaw kuheni, kakilukilun sa a tayza a tengilen isaw itini i huing. Kiyu itizaay satu babalaki kami haw sa hini sa, lihanaw ku balucu' nu niyam, zay han sa, hakay mamatastas ku luma' nu niyam sa, u canan satu ku punengan sa kuheni, mahicaay na azihaw nu mita. Azihaw nu mita itini 新北市 ya 快樂山 hananay a niyazu'ay a binawlan. Sa, izaw isaw itini i 檢方 isaw ku kamu tu ci Cumi kamu hananay tu itizaay i 水保法 kami haw sa, izaw ku picisu. Uyni satu ini binawlan kami haw sa, nay tini 1 bataan a bulad kami haw sa, palalit isaw nay tini itini 台灣高等法院 ya 傳票 yu. Nakacacay sa lalima katukuh a enem isaw ku tademaw tayzaay a mi開庭 sa. Itini lalabu kami haw sa, nika hini sa ku ni u pisakamu nu binawlan. Hini sa, uyniay kami haw sa, makaala tu nini itizaay i 法院 ay a pi判決 kami haw sa, malihanaw ku balucu' nuheni, zay han sa itini punengan nuheni kami haw sa, hini sa, hakay mamatastas ku u luma' sa ku kamu. 能夠把我們的這個書記還是什麼，到現在不，因為我們都已經判到這樣子，我們大家都心慌慌了，都不敢這樣提心吊膽。結果到後來就是還是以按照高等法院有第一審那些。 我這次是要第三次，27號就要開庭，也不知道結果是怎樣。有的族人是結果是要財務還地，所以我心裡都很緊張。 我的心聲是說，能不能這次開庭，像律師能夠幫我們說，房子不要被拆這樣子。 Hang, nay tini 104 a mihca malingatu tu a midap isaw tu izaya 快樂山 hananay niyazu' tu sapilungucaw tu lala' hananay. U izaya 法扶基金會 sakamu sa, nay tini picaliw tu ni u lala' kami haw anu azihen kami sa, izaw tu ayza a misumad na isaw tu ni na ngangan nu lala' sa. Nika piazih na isaw tu ni u demiad ta misinsi sa, nika ini sa ku ni u 國產局、 原民會 atu tizaay i 新北市原民局 atu tizaay niyazu'ay a 協會, ini sa izaw tu ayza ku pisudang tina kawaw tu sapibalicaw, sapisumadaw tu na lala'. Nika i ayaw kami haw sa, hakay iza nay ku mahicaay u maalaay isaw tu mahizaay tini i tu 法院 a pi判決 sa, ini sa anu tizaay tu 法務部 kami haw sa, akiluan sa kami ku tizaay a sausi misaicelan sa kami a mahica tu sa, izaw tu ku ni pikawaw nu tizaay sa. 那我們目前有一位已經確定了，那是在上訴到三審的地方，那有被判沒收哦。那另外還有一個確定的案子是有兩位在第一審基隆地方法院就確定是沒有被判沒收哦，但基本上都是有罪啦，只是說你沒有前科的話就有緩刑。 好，那另外在我們高等法院審理這個階段來說，那大概有一案哦，大概五個人有被判這個改判，就是多了沒收。那另外大概有六個人，高等法院是判說沒有沒收，那其他大概還有28位還在審理當中。 Sakamu sa ci 謝孟瑜, uyni niya 快樂山 hananay a binawlan kami haw sa tatenga' tu. Izaw tu isaw ku pitastas hananay a kangelu' nu balucu' sa. Nika ayza misaicelang tu sa kami maydih a tayza i 高院 a misudang tu ni a kawaw. Nakapina tu ciniza a lican sa azihan kami haw sa zikuzan iza tu ku lihanay. Lihanaw ku balucu' a matastas ku luma' sananay. Adasay kalamkam isa a mabalic kuna ngangan nu lala' sa. Hacaay tu katastas ku luma' nuheni sa ku kamu. Ci Imi ku misakamuay.